Pensawagiya mukhanam devanam mikadavane. Pensawagiya mukhanam devanam mikadavane. Dhammasakam bhavoditi buddho me dhatu tidake. Yo buddho tissa le zai pan akai ngo. Langai khu so phu atomo. Unyo na lu chi beauty. Tayambu totha ache shindo myapayagati. Yo buddho tissa le zai pan akai ngo. Langai khu so phu atomo. Unyo na lu lonji beauty tayambu totha ache shindo myapayagati. Pensawagiya mukhanam kondinya wabba. Padiya mahanam thibyan adasi ngava shidi. Wagi saung le the ashin du shi din tuwi. Amule shidom uvitado. Devanam damba amya vyamanahu. Myamya tenchi winimya zwantadawaruha. Mikadavane tamendaye sai chingeru. Dwe suwe bime piya mikadavo. Yagong jain luan song myai nan hai. Dhammasakam buddha vada chinya byadi. Mezima padibada le thissa phien uzwa miamwe dhammasahu. Ache acha dhammasaja Dedanaro ji ko. Bhavodeti taya thongu nwe udu i. Chwe lu wazo tha so chi mye sane ne hu. Chan mye tha ji Paunami set song ji yet twin. Taya set le zi ho mwat do muge ba le bi. Tho buddho dhammasaja Dedana ko byaman lu nat mu amya phien. Yu mazya ho jabadi mahatukada atula thotha tho shindo myapayadi. Mayamagan dhammasaja chain akha hu mingala bwe sin nwe pyu lo ajon nut do yi. Tidake myaya tha tin u thai phien nai. Thatu kama wubwe kayukwe ma chusi lusi. Saito ne phien chiro song ban chwa chi myan yue. Dandan mama yadan tini do mu le ba. Daja vayen anaga ashin saja dakim. Taya saja shin kuro myaji phaya. Arahan sashi do kuva do kuno apaung do ne. Piezong do mudo luna do I kukwaya phito mudo. Tato tensha tapinju myaswa phaya ko yima yue dhatu ziri dhamma ziri. Uddhita ziri paribhoga ziri ro mya a. Asen anane piezong do I wazo pango. Yo tete naivan yiman luran ba I naivan yimyo puzo ba I ashin phaya.
Phaya Davido doi ikau mukti adodia liwarui Konya konyang phiết do menyam phonyam ya neibangu ikan yau ong yusau nai di phiết ba si do tadi Bhikkhunam Bensavagina iti padana namage Migaraye Dhammavarayandan Nivana Babagam Tahambadi Namagina Mahavyamena Yasito Sadudhisam Bhagathindo Lokanado Adidayi Nandidam Dava Devehi Navadam Badindaragam Tava Loga Hitataya Dhammasekam Banamahi Loga Nato Thong Loga Bondhu Viniya Hindagudugu Tadunga Ne Wobin Lema Lulue Si Jau Ajin Gong Nai Dong Dong Ban Ban Chin Chin Do Muzi Tado Shin Do Myapayadi Tahambadi Namagina Kadaba Boshin Bunzingala Dahakahu Sana Lavi Mahadili Takwim Byama Dayaulale Lu Yatam Boyin Kan Yui Tahambadi Amishido Mahabyamena Naluloga Hudamya Go Tawara the Kempaya Shenga Puyen Pazin Siman Jehu Ayemula Tuara Yao Loga Dharabu Nadasuhu Abuzogam Saye Asa Patamabu Kolom Pyomi Byamajidi Yasito Tondai Sagawa Nabyamaru Nedagawa Yinya Subau Tomba Adipye Idi Padana Namage Pasiga Buddha Ariyaru Sila Seset Daya Daya Sui Yahu Tenya Pavodi Name Shitabye Idi Padana Kosu Yado Migaraye Tamya Musum Bime Bohu Yagong Thamo Uyendo Nai Wadandanan Daidada Minda Paya Sinzi Pilin Yo Song Myo Shuen Biu Darin Dong Yang Do Bensavagina Ngava Bonsu Ngagure Dwin Ajo Wen Yue Bensavagi Bue Bon Chija Do Bhikkhunam Dandara Pyasin Jau Bue Tendi Konde Waba Badiya Mahanam Tapan Adazi Nishi Tembo Yahando Duha Sadudhisan Doga Thamuriya Nirora Nemaga Dapya Lidhisa Sadudhisan Doga Thamuriya Nirora Nem Maga Dapya Desa Liran Amandiyaro Jigo Pagadendo Ledwin Dinta Badamya Do Tinsha Bolwe Mie Om Biaro Mulie Nivana Babagan Nivan Mie Mau Nyanzin Liao Yui Yauzi Mozi Dado Dhammavara Jindu Huga Bemaja Au Chi Ma Miao Mie Bindi Allah Saundada Swadidana Aman Piendo Yandhamasagam Badi Veda Dhamma Didada Dhammane
Tagawa Shinga Asin Alado Bayashin Ana Ajen Didana Rojigo Dava Loga Hidada Yadaloga Long Dinjung Chim Yausi Wari Yausi Jenga Adidayi Bayab Yaza Jusu Ngalia Damanda Sagawa Chinjanya Ao Tidana Mu Tom Pyu Yuacharo Mulebi He Damasaja Chingakahu Megala Wesinwe Bidao O Durogaundo Dava Dewehi Tasashigari Twayimia Zwa Alozong do Nabyama Rudi Nandi Dansadi Dana Leya Kala Takana Night Maya Bhubau Aju Yaud the Bien Wam Yaud Ned the Ado Tabata Badi Taragan Luna Nevan Dondan Kaimbi Adidigo Train ye be Miausi Dado Down Damasaka Badi Wida Didana Damane Tagawa Shinga Asin Alado Payashin Ana Tuti the Narojigo Mayan Damasaja Chingakahu Megala Wesinwe Bulo Ajonodo the Banama Damabuza Bawana Davo Ayum So Yue Yo no yin yo Damya Luyue Yoja Paja Puzoja Bagozo Namo Dada Bhagavato Arahado Tamadam Buddhada Namo Dada Bhagavato Arahado Tamadam Buddhada Namo Dada Bhagavato Arahado Tamadam Buddhada Bhikkhunam Bhinsa Vagina Idhi Padana Namage Migaraye Dhammavaran Yanda Nibbana Babagam Tahambadi Namagina Mahavyamina Yasito Sadudhisam Bhagadendo Loka Nato Adidayi Nandi Dandava Dewehi Navadambadi Daragam Dava Loka Hidataya Dhammasagam Banamahe Ewa Meduda Ekandamayam Bhagavan Paranadiyam Viharati Idhi Padane Migaraye Tadarakho Bhagava Pensa Vagiye Bhikkhu Amandedi Tuime Bhikkhave Anda Babasiti Na Devi Dava Kadame Dwe Yosayan Kame Dukama Dukhan Liga Nuyogo Hino Gamo Bodhuzaniko Anariyo Anadata Hido Yosayan Adakila Madhanu Yogo Dokho Anariyo Anadata Hido Ede ko bhikkhave uvo ante anubhagama Mesima vadivada tatha gatina avidha buddha Sakhu karani jnana karani upatamaya Avinyaya dhambodhaya nibbanaya dhamvodati Kadama Santa Bhikkhave Mesima Patipada Tadha Gadina Avidha Buddha Sakhu Karani Jnana Karani Upadamaya Avinyaya Dhambodhaya Nibbanaya Dhamvodati Ayamewa Ariyo Atingi Gomego Tiyadi Jandama Deiti Tama Denga Bodhama Wasa
Thamma Kamando, Thamma Azivo, Thamma Vayamo, Thamma Tati, Thamma Thamadi. Ayang Khodha Bhikkhave, Mizima Patipada, Dada Kadena Abhidham Buddha. Sakhu Karani, Jnana Karani, Upadhamaya. Avinyaya Dhamvodaya Nivanaya Dhamvodadi. Ijangobana Bhikkhave Dukkha Ariya Desa. Sadivi Dukkha Zarabi Dukkha Vyadivi Dukkha Maranambi Dukkha. Abhiyehi Dhambayogo Dukkha Biyehi Vibhayogo Dukkha. Yam Baisana Lavadi Dambi Dukkha. Thankhaitena Binsupada Nekhanda Dukkha. Idang Gopana Bhikkhave Dukkha Thamuriya Ariya Desa. Yayandana Bono Bhavika Nandi Raga Dhagada. Dadara Dadara Binadini Deyadidang Kamadana. Bhavadana Vibhavadana. Idang Gopana Bhikkhave Dukkha Nirodha Ariya Desa. Yodada Ye Vatanaya Adida Viraga Niroro. Sago Padinedego Modi Analayo. Idang Gopana Bhikkhave Dukkha Nirodha Kamini Padipeda. Ariya Desa Ayamewa Ariyo Atingi Gomego. Deyaditan Dhamma Deiti Dhamma Thingamo. Dhamma Vasa Dhamma Kamando Dhamma Azivo. Dhamma Vayamo Dhamma Tati Dhamma Thamadi. Ijan Dukkha Ariya Desa Di Me Bhikkhave. Bove Ananodu Dedu Dhammedu. Sakhum Urabadi Jnana Urabadi Pinya Urabadi. Vaiza Urabadi Aloko Urabadi. Dankhopanidhan Dukkha Ariya Desam Prinyayanti Me Bhikkhave. Bhavayana Nodhu Dedu Dhamme Du Sakhum Urabadi. Jnana Urabadi Panya Urabadi Vaiza Urabadi Aloko Urabadi. Dankhopanidhan Dukkha Ariya Desa. Parinyadandi Me Bhikkhave Bhavayana Nodhu Dedu Dhammedu. Sakhum Urabadi Jnana Urabadi. Pinya Urabadi Vaiza Urabadi Aloko Urabadi. Idang Dukkha Thamurayam Ariya Desanti Me Bhikkhave. Bhavayana Nodhu Dedu Dhammedu Sakhum Urabadi. Jnana Urabadi Pinya Urabadi Vaiza Urabadi Aloko Urabadi. Dankhopanidhan Dukkha Thamudayam Ariya Desa. Pahadavanti Me Bhikkhave Bhavayana Nodhu Dedu Dhammedu. Sakhum Urabadi Jnana Urabadi. Pinya Urabadi Vaiza Urabadi Aloko Urabadi. Dankhopanidhan Dukkha Thamudayam Ariya Desam Pahinanti Me Bhikkhave. Bhavayana Nodhu Dedu Dhammedu Sakhum Urabadi. Jnana Urabadi Pinya Urabadi Vaiza Urabadi Aloko Urabadi.
Idam dukkha nirodham ariya thessanti me bhikkhave Bhove ananodu dedu dhammedu Sakhom urabhari jnana urabhari panya urabhari Vaisa urabhari alogo urabhari Tanghopanidam dukkha nirodham ariya thessika dabbanti me bhikkhave Bhove ananodu dedu dhammedu Sakhom urabhari jnana urabhari panya urabhari Vaisa urabhari aloko urabhari Tanghopanidam dukkha nirodham ariya thessam Thessikadanti me bhikkhave Bhove ananodu dedu dhammedu Sakhom urabhari jnana urabhari Penya urabhari vaisa urabhari aloko urabhari Idam dukkha nirodha gamini patipada Ariya thessanti me bhikkhave Bhove ananodu dedu dhammedu Sakhom urabhari jnana urabhari Penya urabhari vaisa urabhari aloko urabhari Tanghopanidam dukkha nirodha gamini patipada Ariya thessam bhave dabbanti me bhikkhave Bhove ananodu dedu dhammedu Sakhom urabhari jnana urabhari Penya urabhari vaisa urabhari aloko urabhari Tanghopanidam dukkha nirodha gamini patipada Ariya thessam bhavitanti me bhikkhave Bhove ananodu dedu dhammedu Sakhom urabhari jnana urabhari penya urabhari Vaisa urabhari aloko urabhari Yavakiwen same bhikkhave imedu sadudu ariya thessedu Evam dipati vodam dvaradhakaram Yatha buddham jnana dathana na dhavi dhaudam ahoti Neva davaham bhikkhave tadevaki loke Tamarage tavyamage tatamana vyamaniya bhazaya Tadeva manodaya anuddarantamādam bodhe Avītam bodho dipisenyade Yadosa gome bhikkhave imedu sadudu ariya thessedu Evam dipati vodam dvaradhakaram Yatha buddham jnana dathana Dhavi dhaudam ahoti Attaham bhikkhave Tadevaki loke tamaragi tavyamage Tatamana vyamaniya bhazaya Tadeva manodaya Anuddarantamādam bodhe Avītam bodho dipisenyade Yane sabbana medatana udabadi Akubhame vimodhi ayamadi mazadi Nati dani puna bhavoti Idam mavosa bhagava Adamana binsa vagiya Bhikkhu bhagavato bādhitam abhinandonti Imadamai sabbana vyakarana damai Benyamane ayadamado kondinyada Virazam vidamalam dhamma sakhom urabhadi Yangaisi tamuriya dhammam tavanda
Nirodha Dhammandi Pawodi Desabana Bhagavata Dhamma Sake Poma Devata Manukta Vedo Idam Bhagavata Paranadiya Iti Padane Mighadaye Anaudaram Dhammasakam Pavodita Abadi Vodiyam Tamanena wa Byamanena wa Devena wa Marina wa Byamuna wa Gena Siva Loka Thamindi Paumanan Devanan Tadan Daudawa Sadhu Maharaziga Deva Tada Manokta Vedo Idam Bhagavata Paranadiyam Idhi Padane Mighadaye Dhammasakam Idhi Padane Mighadaye Anaudaram Dhammasakam Pavodidam Abadi Vodiyam Tamanena wa Byamanena wa Devena wa Marina wa Byamuna wa Gena Siva Loka Thamindi Sadhu Maharazi Ganan Devanam Tadan Daudawa Daurainda Deva Tadam Manukta Vedo Idam Bhagavata Paranadiya Idhi Padane Mighadaye Anaudaram Dhammasakam Pavodita Abadi Vodiyam Tamanena wa Byamanena wa Devena wa Marina wa Byamuna wa Kena Siva Loka Thamindi Taurindanan Devanan Tadan Daudawa Yama Devata Manukta Vedo Idam Bhagavata Paranadiya Idhi Padane Mighadaye Anaudaram Dhammasakam Pavodita Abadi Vodiyam Tamanena wa Byamanena wa Devena wa Marina wa Byamuna wa Kena Siva Loka Thamindi Yamanan Devanan Tadan Daudawa Tudita Deva Tada Manukta Vedo Idam Bhagavata Paranadiyam Idhi Padane Mighadaye Anaudaram Dhammasakam Pavodita Abadi Vodiyam Tamanena wa Byamanena wa Devena wa Marina wa Byamuna wa Kena Siva Loka Thamindi Tuditanan Devanan Tadan Daudawa Neimana Radi Deva Tada Manukta Vedo Idam Bhagavata Paranadiya Idhi Padane Mighadaye Anaudaram Dhammasakam Pavodita Abadi Vodiyam Tamanena wa Byamanena wa Devena wa Marina wa Byamuna wa Kena Siva Loka Thamindi Neimana Radinan Devanan Tadan Daudawa Paranimida Vatavadi Deva Tada Manukta Vedo Idam Bhagavata Paranadiya Idhi Padane Mighadaye Anaudaram Dhammasakam Pavodita Abadi Vodiyam Tamanena wa Byamanena wa Devena wa Marina wa Byamuna wa Kena Siva Loka Thamindi Paranimida Vatavadinan Devanam Tadan Daudawa Byamakayiga Deva Tada Manukta Vedo Idam Bhagavata Paranadiya Idhi Padane Mighadaye Anaudaram Dhammasakam Pavodita Abadi Vodiyam Tamanena wa Byamanena wa Devena wa Marina wa Byamuna wa Kena Siva Loka Thamindi
Idiha dena kanena dena layena Dena muodena yawa byamaloka Dado abhogezi Ayenza dada loka dadu Tangambi tamba wedi Abhamanoza ularo Ovado loki padura hodi Adegama dewana devanuva wandi Adago bhagava ima udana udaneti Inyadi wadabo kondinyo inyadi wadabo kondinyo di Idihidya ayadamado kondinyada Inyadi kondinyo duiwa nama ahodi Adago ayadama inyadi kondinyo Deida dhammo pada dhammo vidida dhammo pariyogala dhammo Deina visikaiso vigada katangado Vedariza bado abarabisiyo dadu dadane Bhagavonda ida davosa Lavaya bande bhagavado tandigi babisa Lavaya uba Tambadandi Ehi Bhikkhudi Bhagava Avasa Tvagado Dhammo Sarabhyama Sariyam Dhamma Dukkada Anda Kiriyayadi Tavadada Ayatamato Uba Tambada Ahotiti Pavadu dava megala rakhandu dava devada Tava Buddha nuva vena dara dukhi bhavandu de Tava dhamma nuva vena dara dukhi bhavandu de Tava thanga nuva vena dara dukhi bhavandu de Te Daumakan Yarana Thaunyam Yadhamya Gosika Kanyam Ipiramsu Tamadam Yama Nangan Doji Adwema Midin Nidan Yagondo Tain Dubjida Luamya Ruha Tava Megala Niyalong Zondo Chadi Megala Kaung Yu Chanda Hudamya Rudi Pavadu Bhavandu Ayaya Kayi Yao Yue Pi Miao Pieton Aung Mien Java Zegondari Tava Devada Aga Tata Bhumada Netaga Adi Vyamati Yang Sashi Thong Thong Namya Nakau Naturosin Bondo Di Te Daumakan Yarana Thaunyam Yadhamya Gosika Kanyam Ipiramsu Tamadam Yama Nangando Adwema Midin Nidan Javado Tain Dubjida Bolu Amyaru A Rakhandu Yama Pavwa Tamidaru Gedo Tananyada Sao Xiao Naya Vazi Gondari Tava Buddha Nuva Vina Ginga Walu Dezumaga Bueno Mujavado Bhayashin Kuromya Abondo E Tago Dizo Anu Bodo Dujao Tava Dhamma Nuva Vina E Dhamma Saga Bhavotana Do Dedana Buddha Nogava Dedanaro Itagu Dizo Anu Bodo Jao Dava Thanga Nuva Vena Thangaro Shindumya Aboundu Itagu Dizo Medaro Anu Bodo Dujao Titumaga Yarana Thaunyam Yadhamyagu Siga Kanyao Ipiramsu Tamadam Yama Naigandoji Adwema Midin Nidan Yagondo Tain Dubjida Pulu Amya Dua
Tabara kakade dukhi koyo seipa jama jen chanda jen Wanda jen shiya gaudi hondu Yaku bolo ado medada shen awaru yao Achei maja kozi ko nga Jen mama Chen dada Shija pasi gaudo dati Rahadadina wagune yaransa shido Kuvado gauno abondo netabana gadam bizundo mudo Nadan luna vyama tadawaru ikuguya asipjido mudo Bodhan tado densha tabenju myaswa byago udida yimayue Siri yata dadu ziri dhamma ziri udida ziri mariboga ziri ro myadua Siri yata I medoya dasa aumye kundo Sidawan doya sadendai netiyarama yeidaji adwenai Titha kogoe apado Kaiwo sambero muambado Mara neimadana Buddha vihara gana kuri kaitaidoji dwen Tarindong do mudo Mara vizya maha myamuni yubwaro myajine Tandara yeziriro gavalo nyanjan yeziriro Najesh sudo Buddha yubwaro mya asuzuro Karaniya bozaniya ike webozin chujin ayada pyabya rugo Ima udaga idaudo yejango Ima bhuva ipandogo Ima bala itedi myozondogo Ima karaniya bozaniya Tedi ko myo mogo myo yogo myo pango myo nanda ko myo Kebwe ko myo asashi do Iluramwe ya wotu asuzu dwego Takisan yo yo te temi neiban ima luramba I puze mi neiban I myo Puzoba I myaswa bhaya Awaiza andakaran awaiza di udo amai maungo Vira maidawa bebyaw yue zalan do tonlin taubaro muzi naido Imandiva zalan isimi aliando go Takisan yo te Temi neiban iman luramba I puze mi neiban I myo puzoba I Mebya davido I idam punyan I kaung mudi Adawakaya waha ado diya libaru I kunyang jido Menyam punyan mya neiban go Ikan yaw ong yusong nai di Hodu phipasi tadi Pundo nanda kando nanda nyando nanda daguro nanda rune piezongdo mudo Tông loka thota sinh đi myaswa bhaya Phaya davido do di Iyane nane ayong dato chainkama sa yue Tông loka thota tabenju myaswa bhaya Ikewe bozin chujin yada pyabya rune Tedi ko myo mongo myo yogo myo nanda ko myo kewe ko myo Iluram waya pyasi wutu asuzuro go Tông loka thotin phaya shin I Jezuro gauno abound ko puzo do abhyen Sagat ludan abba begau I Iyane nane ayong dato chainkama sa yue
မြတ်ဗုဒ္ဓဒေသနာဝါဆိုကာလဝါဆိုလတွင်ဓမ္မစကြာဒေသနာတော်ကြီးကိုရုပ်ဖတ်ပူဇော်ခြင်းဓမ္မစက္ကပဝတ္တနာသုတ်တော်ကိုရုပ်ဖတ်ပူဇော်ရသောကုသိုလ်ပန်းရည်ချမ်းစီမီနန္တာဖျားဖျားတို့ကိုစက္ကလူရန်ရသောကောင်းမှုကုသိုလ်နှင့်ဤယနေ့တနေ့တာကုသိုလ်အရရပြုလုပ်ရရှိသည့်ဒါနာကုသိုလ်ဤအိမ်မက်တော်ရသစ္စာအောင်မြေကုံမြေမြတ်တွင်ဘုရားတည်ခြင်းကြောင့်ဆောက်ခြင်းသာသနာပြုလုပ်ငန်းများကိုဆောင်ရွက်ခြင်းပရဟိတလုပ်ငန်းများကိုဆောင်ရွက်ခြင်းပညာဒါနလုပ်ငန်းများကိုဆောင်ရွက်ခြင်းသာသနာပြုလုပ်ငန်းအရရတို့ကိုဆောင်ရွက်ကုသိုလ်ယူကြခြင်းဆရာတကာလက်တွဲ၍စွန့်သင်္ကန်းကြောင်းစီပစ္စည်းလေးပါးတို့ကိုလှူဒန်းကြခြင်းဆရာတော်ဘုရားသာသနာပြုရာမှာအနေနဲ့အရရမှပါဝင်၍လှူဒန်းကြခြင်းပြည်တွင်ပြည်ပလှည့်လည်၍မြတ်ဗုဒ္ဓဒေသနာတော်ကိုပြန့်ပွားထွန်းကားအောင်ဟောပြောပြသဆိုဆုံးမှရရှိသည့်ဓမ္မဒါနအမတဒါနကုသိုလ်အလှဤကောင်းမှုဒါနအစုစုတို့ကို၎င်းကိုယ်နှင့်မကွာကျင့်သုံးအပ်သောစောင့်တည်အပ်သောကိုကျင့်တရားသီလကုသိုလ်အမြဲမပြတ်ရုပ်ဖတ်တရစေအပ်သောမေတ္တာဘာဝနာပုဒ်တာအပ်သောသမထကုသိုလ်တော်နှင့်ယုံနာဓမ္မသင်္ခါရတို့၏ဖြစ်ပြီးပက်တတ်သောဖြစ်ပြသဘောတရားတို့ကိုဉာဏ်နဲ့တင်ဉာဏ်နဲ့ရှင်၍ပွားများအားထုတ်အပ်သည့်ဝိပဿနာကုသိုလ်ဒါနသီလသမထဝိပဿနာဒီဟုသောရရှိရသည့်ကုသိုလ်အရရတွေကိုတပေါင်းတစည်းတဲ့အမြတ်မေတ္တာပေးဝေပါတော်မူကိုယ်ဆောင်နှတ်တို့ကြောင်းဆောင်နှတ်တို့ဖျားဆောင်နှတ်တို့ဝရကမြေဆောင်နှတ်တို့သာသနာမြေဆောင်နှတ်တို့ဝန်းဝိုင်းဆောင်နှတ်တို့နေပေဆောင်နှတ်တို့ဒေါတောင်းဆောင်နှတ်တို့ခြေရွာဆောင်နှတ်မြို့နယ်ဆောင်နှတ်ခရိုင်ဆောင်နှတ်ပြည်နယ်ဆောင်နှတ်တိုင်းဒေသကြီးဆောင်နှတ်ပြည်ထောင်စုသမ္မတမြန်မာနိုင်ငံတော်ဆောင်နှတ်ကမ္ဘာဆောင်နှတ်မှအစပြု၍ဘဝဇက်ပဋ္ဌာန်းဇက်ကံဇက်ဉာဏ်ဇက်အကြောင်းကျိုးဇက်ရှိသောဘဝဟောင်းကဆွေမျိုးများမကျွတ်မလွတ်သေးသောဆွေမျိုးများသာဓုခေါ်ရန်ဆောင်ဆိုင်နေသောဆွေမျိုးများအဘိုးအဘွားအမိအဖဆရာသမားဆွေမျိုးညာတကအစာထား၍30ဘုံချင်းလီကုန်သောဝိနည်းများစွာတတဝါတို့နှင့်ကိုယ်လွန်အနိစ္စရောက်သွားကြကုန်ပြီးသောတဘုံတဘွားမှာရောက်နေကြသည့်ကိုယ်လွန်သူမိသားစုဝင်အားလုံးဆွေမျိုးညာတကအားလုံးကိုလည်းဤနေရာမှတပေါင်းတစည်းအမြပေးဝေပါကုန်၏အမြမေတ္တာပေးဝေကြပါကုန်၏အကျွန်ုပ်တို့နှင့်ဘဝသန္တရာများစွာကဒေါဆက်ခဲ့၍မကျွမလွတ်ကြသေးသောသာဓုခေါ်ရန်ဆောင်ဆိုင်နေကြသောသာဓုခေါ်ခွင့်ရမှကျွတ်လွတ်သောအမြင့်မြတ်ထက်တန်းကြသောဘုံဘဝမှာပျော်ဆန်းလိုကြသောဆွေတော်8000မျိုးတော်ပေါင်းတို့ဆွေတော်8000မျိုးတော်ပေါင်းတို့ဆွေတော်8000မျိုးတော်ပေါင်းတို့အကျွန်ုပ်တို့ရရှိရသောကုသိုလ်ကောင်းမှုအရရတွေကိုသင်တို့အားလုံးအမြရ၍ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာသာဓုတွေခေါ်ဆိုနိုင်ကြကုန်သည်ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်းအလုံးချမ်းသာသမျှအမြ
ယူတော်မူကြပါကုန်လောသာဓုသာဓုသာဓုအလုံးချမ်းချမ်းသမျှအမြတ်အမြတ်အမြတ်ယူတော်မူကြပါကုန်လောသာဓုသာဓုသာဓုအလုံးချမ်းချမ်းသမျှအမြတ်အမြတ်အမြတ်ယူတော်မူကြပါကုန်လောသာဓုသာဓုသာဓု